cryno Cranmer, ac bod ni'n defnyddio gweddiau argraffedig fwy yn gwasanaethu ni'n hunain, yn arbennig fel canllawiau yn oedfaon y plant ac oedfaon y pobl ieuanc. Dydyn ni, fel angydffurwyr erioed wedi credu, y dylid gorfodi un ffurfiaeth ar Gristnogion yn ei haddoliad. Rydyn ni wedi cwrdd fel 4 enwad yma, y bore yma yng Nghapel Sion. Rydyn ni wedi bod yn rhydd i drefnu'n gwasanaeth, heb ofyn caniatâd nag awdurdod eglwysig, nag awdurdod gwladol. Rydyn ni wedi bod yn rhydd i wneud hynny. Ac os nad ydyn ni'n arbrofi digon fel angydffurwyr yn hoedfaon, nid ar yn angydffurfiaeth ni mae'r bai, ond ar yn diffyg angydffurfiaeth ni. Rydyn ni wedi sylwi gyda diddordeb ers blynyddoedd bellach nad ydy'r eglwys Anglicanaidd ei hun ddim yn fodlon ar y llyfr gweddi fel y mae, ac mor beth yn ôl ar flwyddyn 1928, fe geisiwyd gan y Senedd nid yn unig o eglwyswyr, ond o angydffurwyr, o babyddion, o Iddewon, o baganiaid, fe geisiwyd gan y Senedd i dderbyn fersiwn diwygiedig o'r llyfr gweddi. Gwrthod y cais, nath y Senedd, ac fe allai wrthod cais cyffelib eto. Mae'r eglwys Anglicanaidd yng Nghymru hithau yn awyddus i ddiwygio'r llyfr gweddi, ac mae'r camau cyntaf eisoes wedi cael eu cymryd tuag at wneud hynny. A da ni'n neud un o bendith ar ei thasgu, bendith i ni, yn ogystal ag iddi hi, does dim rhaid iddi ofyn caniatâd Senedd i ddiwygio'r llyfr gweddi. Mae hi'n rhydd yng Nghymru i drefnu materion ei hun ac i ddewis i harweinwyr ei hun heb gyd syniad y wladwriaeth. Ac rydyn ni fel angydffurwyr yn cydlawenhau â hi yn y rhyddid hwnnw. Rhyddid a enillwyd i raddau pell o blegid ymdrechion angydffurwyr yn y frwydr fawr dros ddatgysylltiad. Rydyn ni fel Cristnogion Cymreig o bob carfan yn cytuno nad ydy eglwys Iesu Grist ddim yn adran o'r gwasanaeth sifil, yn bod ni'n rhydd fel eglwysi i fod yn ffyddlon i Iesu Grist yn ôl ein cydwybod. Peth arall roedd y tadau angydffurfiol cyntaf yn gwrthod cydymffurfio ag ef, oedd cymryd i hael ordeinio gan esgobion. Roedd rhai ohonyn nhw wedi bod yn weinidogion ers 20 mlynedd a mwy. A pha mor ostyngedig bynnag oedd enw, a pha mor ymwybodol bynnag o'i hamerffeithrwydd fel gweinidogion, doedden nhw ddim amwadu i bod nhw'n weinidogion, i bod nhw'n weinidogion iawn a dilys yn eglwys Iesu Grist. Mi fydda derbyn i hael ordeinio gystal a chyfaddau hynny. Doedden nhw ddim yn credu bod unrhyw gyfundrefn arbennig yn hanfodol i'r eglwys, yn rhan anatod o'r efengil. A dydyn ni'na ddim chwaith fel angydffurwyr heddiw. Mae wir yn bod ni yn credu llawn cymaint mewn trefn ac unrhyw genhedlaeth o angydffurwyr o'n blaen ni. Mae rhai o'n ni'n tybio bod ni wedi mynd i gredu gormod mewn trefn yn yn hoedfaon o addoliad ac yn bywyd eglwysig o dan dylanwad yr eglwyswyr i ryw raddau. Rydyn ni yn credu mewn trefn, ond dyn ni ddim yn credu mai trwy un sianel yn unig y mae'r ysbryd glân yn gweithio. Fe all hunanoldeb dynion, fe all balchder dynion, fe all diogi dynion, gair hen sianelau. Ac mae'r ysbryd glân wedyn yn agor sianelau newydd, iddo'i hun. A dyn ni'n credu pa mae pethau mawr ar droed fel rheol, dyna beth sydd yn digwydd. Dyn ni fel 4 enwad wedi cyfarfod yma i gyd addoli. Dyn ni fel 4 enwad hefyd yn cwrdd ar raddfa eangach yng Nghymru y dyddiau hyn i drafod y posibilrwydd o ffurfio eglwys angydffurfiol unedig. Mae llawer yn y 4 enwad yn credu bydda teyrnas Dduw yng Nghymru yn cael ei hyrwyddo, y bydda'n cenhadaeth antystiolaeth ni yn cael ei heffeithioli, petai ni fel angydffurwyr, fel ryn i'r bore yma, gyda'n gilydd yn wastadol. Ond pe deau eglwys unedig felly,
Fe fydd rhaid i'r 4 enwad i newid i cyfundrefn, a phe de a eglwys unedig felly, fydda i chyfundrefn hi ddim yn derfynol, ddim yn berffeithiedig, nid y gyfundrefn sydd yn holl bwysig, ond yr efengil a'r ffaith bod yr ysbryd glân yn cael ei gyfle o hyd. Nid yr allanolion sydd yn bwysig, ond yn ffydd ni. Dyna'r hyn den ni'n ei ofyn oddi ar bobl pan maen nhw'n yn cael ei derbyn yn aelodau yn yn eglwysi ni, bod gyda nhw ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist, i bod nhw'n credu o'r galon ac yn cyffesu ar gennau ei fod ef yn arglwydd. Arglwyddiaeth Iesu Grist ydy'r peth mawr. A'r gyfundrefn yn cael ei gweithio allan fel y bo mwyaf cyfleus a mwyaf effeithiol yn ôl y dydd. Dydy'r ffaith bod dyn yn byw mewn gwlad arbennig, pa mor gristnogol bynnag y bo, ddim yn ei wneud o'n Gristion. Dydy'r ffaith bod dyn yn perthyn i gyfundrefn arbennig, pa mor drefnus bynnag y bo honno, ddim yn ei wneud o'n Gristion. Dydy'r ffaith bod dyn wedi mynd trwy ddefod neu ddefodau arbennig, pa mor gysegredig bynnag y bo'r heini, ddim yn ei wneud o yn Gristion. Yr un sy'n gwneud dyn yn Gristion ydy fod e wedi ymateb yn bersonol i gariad Duw yn Iesu Grist. A dyna'n gweddi ni. Ar i'r efengil yma i fynd ar led fel be o'n i'n canu ar y dechrau. Am i gael ei ffrigethu ag arddeliad eto yng Nghymru ac ym mhob gwlad arall, fel y plygo pob blin ac y cyffeso pob tafod bod Iesu Grist yn arglwydd, gogoniant Duw Dad. Can ni'r eminesa fe draddodi'r pregeth fer gan weinidog Capel Sion y farchedig I.D.E. Thomas. Remin molwn di o Dduw ein tadau, uchel wyl o boliant yw. Wel, geiriau Iesu Grist at ei genedl ei hunan. Bydd yn sylfaen un cenadwrin i'r bore yma yn yr 8fed benod o'r efengil yn ôl Ioan.
Os y mab gan hynny a chrydahach fi, rhyddion fyddwch yn wir. Fel i ni wedi clywed yn barod yn yr oedfa hon, cyfraniad mawr y tadau angydffurfiol oedd eu pwyslais nhw ar ryddid. Dyna'i cyfraniad nhw i ddyfodol ein crefydd ni ac i'r wlad roeddent yn byw ynddi, oedd eu pwyslais nhw ar ryddid crefyddol. Rhyddid o dan dduw a iair a hawliau breiniol y gwaredwr i ddilyn arweiniad cydwybod y mater i crefydd. Ond ni dyna'n hollol yr rhyddid yma Crist yn sôn amdano yn y testun hwn. Dyn ni yn ddiolchgar am yr rhyddid arall. Rhyddid a gostiwyd mor ddrud i'r tadau angydffurfiol. Rhyddid a o meddwyd iddynt hwy, 300 mlynedd yn ôl. Ond rhyddid a fwynhau'r gennym ni y bore yma bawb ohono ni. Dyn ni yn ddiolchgar i'r tadau am y cyfraniad mawr hwnnw, ac am yr rhyddid hwnnw. Ond ni dyna'n hollol yr rhyddid mae Crist yn sôn amdano yn yr adnod hon. Os y mab gan hynny a chrydahach fi, rhyddion fyddwch yn wir. Rhyddid yw hwn, medd Crist, sydd yn rhyddid mewnol. Y rhyddid a ddaeth drwy ymdrech y tadau angydffurfiol, rhyddid oedd e, a ddaeth drwy gyfraith gwlad, a drwy lythyren y ddel. Rhyddid yw hwn, medd Crist, a sicrhau'r gan ysbryd Crist yn trigo'n mewn e. Rhyddid o'r tu allan oedd y llall, rhyddid o'r tu mewn yw hwn. Rhyddid a ddaeth i ni yw y llall, rhyddid yno ni yw y rhyddid hwn. A mae'r hyn sydd yn digwydd yno ni lawer yn bwysicach na'r hyn sy'n digwydd i ni. A dyna o sefyllfa'r Iddewon yn debyg iawn yn sefyllfa ni fel cenedl fel Cymru yn y dyddiau hyn. Ond nhw'n caru ymffrostio yn yr rhyddid a ddaeth iddynt. Yn ymffrostio yn eu traddodiadau, yn ymffrostio yn eu hetifeddiau etholidog, fel y dylse pob dyn ymffrostio. Cas pob gŵr na charo'r wlad ei maco. Hogad y gleddau med Ben Bowen, hogad y gleddau ar fedd fein i'r tadau. Te nerth o'i arwriaeth, bywyd o'i brwydrau. A beth da i ddyn i ymffrostio yn yr rhyddid yna. A dyna nath yr Iddewon, fel y cofiwch, i had Abraham ydym ni, ac ni wasanaeth asom ni, neb erioed. Pa fodd gan hynny rwy ti yn dywedyd chwiawnau'r yn rhyddion. Yr Iesu atebodd iddynt yn wir meddaf eich wi, pwy bynnag sydd yn gwneud i'r pechod yma i fe'n was i bechod. Hynny yw, medd Crist, mae'r rhyddid i chi'n ymffrostio yn ddo fe, rhyddid a ddaeth i chi yw e, nid rhyddid yno chi. A cyfraniad mawr y grefydd Gristnogol yw bod i'n pwysleisio nid yn unig y pwysigrwydd o'r rhyddid sy'n dod i ni, ond bod yna rhyddid o'n mewn ni. Os y mab a chrydahach fi, rhyddion fyddwch yn wir. Ac heb yr rhyddid mewnol yma, be all yr rhyddid allanol golli bwrpas. Yn wir, a'i mhellach a dwaed, heb yr rhyddid o'r tu fewn, be all yr rhyddid o'r tu allan droi'n gaethiwed. Ar enghraifft glasurol, Iohannes yr Afradlon, yn y ddameg o didog hynny oedd o'r arglwydd Iesu Grist. O'r gair mawr yr Afradlon oedd y gair rhyddid, oedd wedi blino ar bod gartre, wedi blino ar iale bywyd y fferm gartre, gan fod yn rhydd. Rhyddid oedd y peth mawr. Dyna oedd i pwnc i drafodaeth eliw dydd a pwnc i freuddwydion eliw nos, rhyddid. A neb yn sibrwd yn ei glist e, naw na hyn, a naw na arall. Byw bywyd di lefether a di gonfensiwn a di safone, bywyd rhydd, rhyddid. Ac fe gafodd y rhyddid. Gasglodd y cwbl ynghyd, a chymerodd ei daith i wlad beth. Fe gafodd rhyddid. Ond fe ffeindiodd y mab Afradlon cyn y diwedd, heb yr rhyddid mewnol, bod yr rhyddid allanol yn troi'n gaethiwed iddo fe. Aeth yn geithwas i'w flysiau a'i chwantau, aeth yn geithwas i lygredigaeth i natur i hunan, a chyn y diwedd, fe aeth yn geithwas i berchenog y moch,
yn y wlad bell, a gwaith na hynny, fe suddodd I lefel y moch I hunan, ac efem yr gair a chwenachau lenwi a'i bol ar cibau a fwytau y moch, ac ni roddodd neb iddo. Am nad oedd gyda ag ryddid mewnol, fe droes ei ryddid allanol yn gaethiwedd. A dyma'r genadwri gyfeillion dwi'n teimlo fod I hangen I chyhoeddi yn y dyddiau hyn. Dyn ni an mwynhau'r ryddid allanol. Does dim cyfraith gwlad a deddfwydd o'r llywodraeth yn rhwystro neb ohono ni I addoli Duw y bore yma. Mae gyda ni ryddid allanol. Yr angen mawr yw etifeddu'r ryddid mewnol yma sydd yn Iesu Grist. Rhag ofn i'r llall I golli ei bwrpas. Mae'r ryddid hwn med Crist o'ch mewn chwi. A ein dweud hefyd, yn y pen draw mae hwn yw yr ryddid gwirioneddol. Os y mab gan hynny a chryddha chwi, hyddion fyddwch yn wir. A'n ryddid gwirioneddol. Dweud mae'r gwaredwr fod yr hyddid yma'n golygu bod dyn yn rhydd oddi wrth awdurdod a grym a chaethiwed I bechod I hunan. Yn hollol yr un peth mae'r apostol Paul yn dweud wrth y saint yn Rhufain yn y 6 benod o'r llythyr at yr eglwys honno. Mae'n sôn am y saint yn Rhufain ac yn dweud fel hyn a chwi gynt yn weision I bechod. Fi'n amser, medde Paul, cyn diddech trwydigaeth chi, cyn I chi ddod I fewn i'r eglwys yn Rhufain, a chwi gynt yn weision I bechod. Ond beth I ddod i'ch meddai, nid arglwyddiaeth a pechod arno chwi, I chi nawr yn rhydd meddai. Dyw hynny ddim yn golygu bod nhw'n byw bywyd di-bechod. Ond dweud mae nad oes dim rhaid iddynt bechu. Dyn nhw ddim dan arglwyddiaeth pechod. O'r blaen, pechod oedd yn arglwyddiaethu arnynt hwy. Bellach meddai, mae gyda nhw'r hawl ar awdurdod a'r hyddid I arglwyddiaethu ar bechod. Gweision I bechod o'r blaen, yn rhyddion, oddi wrtho nawr. A pwyslais mawr angyd ffurioedd. Ac angyd ffurwyr falle'n anad neb. Yw y pwyslais hwn nid yn unig ar yr hyddid o'r tu allan, ond ar yr hyddid gwirioneddol o'r tu fewn. Os y mab gan hynny ac rydda chwi, rhyddion fyddwch yn wir. Bydd hawl gyfeillion yw gweiddi am ryddid, I wledydd, a'r hyddid I genhedloedd, ac am ryddid I unigolion ac ni'n credu yn hynny. Ni'n credu mewn rhyddid I genhedloedd, a'r hyddid I wledydd, a'r hyddid I bob unigolyn o fewn y gwledydd hynny. Ni'n credu hynny. Ond un peth yw gweiddi am hynny, peth arall yw meddiannu'r hyddid ma sydd yn Iesu Grist. Yr hyddid mewnol, wirioneddol, hyddion fyddwch yn wir. A chyfraniad mawr Duw y mywyd dynion yw bod e'n rhoi'r gallu ddyn I dorri'r magloi a dryllio'r llyfateiriau. Ga'i ddangos hwn y mywyd yr apostol Paul pan sefodd I'n sefyll I brawf ger bron y brenin Agrippa. Dyn ni'n cofio'r darlun clasurol o lyfr yr actau. Bydd dim mwy o wahaniaeth rhwng dau berson yr io. Yr apostol Paul a Herod Agrippa. Herod wrth gwrs ar ei orsedd. Yng nghanol holl rwysg ac ysblander